EP i khou wanala Friday, i ḓo wanala fhethu hoṱhe musi hune vhathu I vha nga i wanala wana in hone. All digital. I khou distributiwa. Rude Kid Venda is the first artist to wana distribution ya America, pfi Empire. Huh? EP yanga i khou distributiwa u tou bva America, i khou distributiwa u tou bva America nga Friday, i khou swika hafha, huna na zwiṅwe. Empire, ri khou amba Empire yeneyi. Empire yeneyo ine vha i ḓivha. He Ina record vhanna. Label ine yo wana branch South Africa, yo swika nga vha October. I'm the first Venda artist Hey, to be hey. distributed my music nga heyo Empire. Distribution. Hey man, Empire. Hey. Hey. Yeah, This Empire is big, yo man. swika South Africa, yo swika South Africa nga October. It was looking for new artists, and luckily I became that artist. Not, I'm not signed, I'm just, it's a Yeah, distribution. distribution. I khou to distribute muzika wanga.